Aku nanti mana boleh kan? Orang nak tunggu no, imane ditotot sih orang tunggu barang. Nggak sih? Al-Fatihah. Ya kan aku ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Niki kula niati saking derenge kula berangkat ngantos teng Mekah teng Madinah kula badhe nerangaken surat Inna A'tainakal Kautsar. Surat niku turun ketika Nabi diuji pangeran, termasuk diuji tiap duwe anak lanang mati. Nabi dia anak lanang Sayyid Qasim, Sayyid Abdullah. Akal keterangan Nabi lanang nanti kabeh kabun. Wong Arab itu duwe mitos, nek ana wong dia anak lanang mati iku al-abtar, wong sing diketemi pengiran. Wong Arab seneng anak lanang, nek ana wong anak lanang mati iku jenenge apa? Al-abtar, wong sing Quran malah akhirin nerangno nekat itu malah ana istilah maka ana Muhammadun aba ahadin berrijal. Muhammad itu ora pantes, ora bakal jadi bapak wong lanang. Ini cerita. Akhirnya sejarah membuktikan bahwa dengan Nabi kondisi ini gak duwe waris lanang. Tapi kira kena ditiru, itu fakta, tapi kira kena ditiru. Fakta itu kira kena ditiru. Hikmah Nabi dan dia anak lanang. Islam itu wong akeh. Islam itu wong akeh, ora sistem kerajaan. Umpama Nabi dia anak lanang, mesti perasaan itu sahabat yang mimpin kudu anak. Paham tuh? Gak ada boleh menunggu fase. Gue pengen ngalami itu. Paham? Akhirnya sistem Islam berkok sistem monarki. Padahal Nabi diutus rahmatan lil alamin, kudu berkah kanggo wong akeh. Sing merasa duwe Islam tiap wong muslim iku kudu merasa duwe napa? Islam. Dalam hal merjuangno, dalam hal negakno, dalam hal ngamalno. Ora kudu sing sedang jabat utawa sing untuk napa? Jabatan. Iki sing dadi penjerik Islam. Sebab iku agama iku rusak ketika ana era dinasti atau monarki. Angger era dinasti atau monarki mesti agama iku rusak. Iku perasaane wong Quraisy. Agama iku kudu dipimpin wong Quraisy, tapi dengan arti ben wong Quraisy ngalahno kasta liya. Ora dengan arti wong Quraisy ben iso backup perjuangane sinten Kanjeng. Ben dadi kaum terhormat. Walhasil dengan segala proses-proses yang dikersakno pangeran, Nabi didhawuhi pangeran Inna A'tainakal Kautsar. Mas kowe tak kei al-Kautsar. Kautsar ngendikane ulama telagane Kanjeng Nabi sing jomben sapa wong sing ngombe ora bakal ngelakno kok. Bagian ulama nafsiri al-Kautsar ay khairon katsira, satu kebaikan yang tidak terhingga. Ya, kebaikan sing abadal abad sing napa? Kalau wingi-wingi sederenge mangkat teng Mekah nganti sak niku ben Inna a'tainakal kautsar. Inna sak temene ingsun Allah iku a'taina maringi ingsun Allah ka ing sira Muhammad al-kautsar ing keapian sing ora terhingga. Kompensasine wong nak dikai akeh iku kompensasine fasol li rabbika wanhar. Kowe kudu sering salat nunjukno nek tauhid tembu bener. Wanhar. Kowe kudu berkorban, kudu ngamal. Nah Idul Adha itu korban wedhus, nah ora yang ngamal sosial. Jadi sing dadi pengertian wis ning aku. Ndak ada agama itu gratis. Wong sing dikai kudunya kayak Nabi diberi banyak oleh Allah, kompensasinya disuruh sering sholat. Sholat ini penting untuk menjaga energi tauhid. Bahwa pemberian itu dari Allah, rahmat itu dari Allah. Karena satu-satunya ibadah yang khas orang dengan Allah itu sholat. Mereka nak sosial tak apa LSM. LSM senang sosial, tapi tercerabut sama hukumnya pengen. Ono gempa, wong LSM paling depan. Ono yatim piatu anak jalan, wong LSM paling terdepan.
Tapi ora ana pangeran, istilahna kemanusiaan. Ya, wong Islam senengane istilahna napa? Tapi kalau dalam Islam enggak. Bahwa semua sosial kita ini demi Tuhan, atas nama Tuhan. Ini fasol li rabbika. Setelah kita salat, setelah kita yakin bahwa semua dari Allah wanhar, kita baru melakukan sosial. Lan beliau siro berkorban. Sehingga ini menjadi sambung bahwa kebaikan-kebaikan sosial kudu disambung dengan keyakinan samawi bahwa kabeh kersane napa? Pengeran. Kulo nu di fakta nih, sing kulo tangisi sampai nganti kiamat kulo nu urip kurang rasane. Kulo sebagai ulama urip kurang rasane. Kulo wingi ini misalnya ditakdir kelar umrah. Kulo nu teng bandara, ini bolak-balik kulo critakno teng kanca-kanca. Ning bandara iku ana tukang pekerja. Tiap ana wong ning toilet langsung ngelapi. Engko nek ana wong ning toilet ngelapi. Nek ora ana yo njaga ning awak. Tiap ana wong kok toilet tukang napa? Nah. Kulo nu mikir umpama ibadah umrah itu bener afdal. Tapi rasane luwih gampang mlebune swarga wong niku umpama rido kesini. Makanya energi saya sebagai ulama itu tidak akan terkikis. Umpama aku juga ambil gedung kelar kaji ping 1 itu, ya itu karena kewajiban saya ditegir juga, saya harus haji. Kalau saya punya uang, kewajiban saya sebagai orang punya uang harus haji, harus umrah. Tapi itu tidak akan menggerus kapasitas keulamaan saya. Nah itu tidak itu tidak akan. Saya di depan Ka'bah, ya, sumpah, ya Allah, saya menghormati Ka'bah ini karena ini Baitullah. Saya sangat menghormati Ka'bah ini karena ini Baitullah. Justru karena saya hormat kepada Ka'bah, saya tidak akan menodai Ka'bah. Cara tidak menodai di mana atas nama ulama? Jangan katakan bahwa kebaikan adalah nunggu orang mesti kelar kasih. Kebaikan adalah segala sesuatu yang baik. Saya uang kasih, cara kasih. Kalau baik ya apa? Jangan karena gue seneng Ka'bah, bayang orang ngapik sing tahu. Wah. Kanjeng Nabi nanti cerita. Sinten ya Rasulullah sing mesti swarga itu. Kowe kepengin roh, perasaane sahabat iki mesti jenengan ana wong sing disi aku, abdun mamluk. Iku budak sing dimiliki. Bojo kula nu sering gawap kula Gus sampean sing hormati nek sadar. Kok ora mbok pikir piye, padha-padha kawulane Allah. Ana wong sing golek rezeki direwangi ngepel ning gone mall, ngepel ning masjid, ngepel ning gone toilet. Mereka tahu iman. Yang mencintai Tuhan juga tidak pernah kecewa dengan Allah. Ini orang-orang kayak gini harus dibela ulama. Meskipun kita tidak mengatakan mereka yang terbaik, ya enggak. Kadang mereka ya orang nakal. Ya kere nakal, ya kere tokre. Tapi umpama sama-sama baik, ini kalau ada cerita. Misalnya ada si A baiknya karena dia kuat haji, kuat umroh, atau baiknya karena dia sebagai tokoh besar. Sampai ini ya baik, dia ngembah toilet, ngembah apa tetap baik, gak zino, gak togel, gak tombok, gak minum, dia tetap baik. Kira-kira jenis warga tetap di sini. Karena cara pengiran melehno itu gampang. Kalau sampai foto-foto itu warga, aku syukur agak tunggalin, mobil dua yang nyusul biasa. Nah, ini syukur itu dia cara apa? Ya di sini ini pentingnya ulama, harus ada yang berani menjelaskan. Tapi ini juga fakta, malah ini balik dengan ilmu. Fakta itu tidak akan jadi syariat. Tidak akan menjadi syariat uang terkon melarat. Hanya karena bentuk warga nopo di dia wae melarat biasanya uang ra iso ngamal. Wong ra iso ngamal wae. Tapi sama, wong sugih ora bakal dadi syariat. Mergo wong sugih iku rawan selingkuh, rawan nakal, rawan arogan, rawan takabur. Mengenai cara ulama tasawuf, fakta itu rata jadi hukum. Mengenai dari ilmu tasawuf, ga'id tadbir fama qoma bihi wa yurukala tusimbihi nafsak. Kowe ora usah mikir kersane pengiran. Ben fakta itu ben. Cuma setiap fakta ono syariat. Kale wong ditekir melarat ibadah ya sabar. Legowo ning pengiran sing ditekir juga kudu haji umroh zakat. Ditekir ngalim wae kula iku kudu mulang. Nek dadi fakta kudu ono hukum, tapi fakta ora iso dadi hukum. Iki lagi. Lah fakta dadi hukum mak repot. Kowe kepen wis warga beri kitab ngenteni digoreng kok masih tau. Dadi terus madun ben digoreng kok napa? Lah mau fakta dadi hukum mau ngono. Kanjeng Nabi kok ngelem banget sampai mati toh pembantune Firaun. Sing matine demi iman digoreng Firaun. Terus rukun donga ya Allah, mungkin nanti kula kok mati toh ngenteni tak goreng. Lagi mlebu napa? Kok ana sing
Kepengen kayak Bilal, ngene dipecuti Walid. Nanti dipecuti Abu Jahal. Yo ora iso, iku fakta. Ya fakta ora iso dadi hukum, nggih. Mana kira usah ada humul beniru wali-wali dicek sing humul ora usah. Wali itu ya lewat semua yang diciptakan Tuhan. Misalnya kita bisa jadi wali lewat ulama, ada yang lewat kefikiran sabar, ada yang lewat juga zakat. Itu dia termasuk inna atau nakal kausar. Semua bentuk kebaikan itu tidak terhingga. Al kausar ayat khairan apa? Kasih. Kebaikan yang tidak terhingga. Sebab ini pulau matur. Pulau itu pas badai numpak pesawat itu nangis. Ya Allah Gusti. Andai kan sudah tidak ada ulama kayak saya, lalu siapa? Karena kita ini terlena, gara-gara kelar umroh, kelar haji, yang mencerita fadha'il haji, fadha'il. Kenapa kita tidak berani cerita fadha'il fakri? Ya, keutamaannya jadi wong fakir yang ridho di pengke. Mana ulama tenan Imam Ghazali. Ini tak Fatihah itu, Imam Ghazali itu ulama paling jujur. Dia ngarang kitabul fadha'il lengkap. Ya nak sinau yuk kita fadha'il fakri. Wah, nek ngono penerangno fadilah tawangane ibadah nggo jalur fakir tok cukup. Paham? Tol, pokoknya lewat jalur fakir tok tawangane sapa? Tol. Iya toh? Kowe ati ikhya pas fadilatul fakri tawangane sapa? Tol jalur. Tapi yang kok Imam Ghazali ku tapi ora jujur, kadang cerita fadhailul hina, apike dadi wong surga. Ngono tawangane ora juga ya iku oleh maklaran. Wah, ya cerita kita ku fadhailul haji. Terus wong nang Arafah 70 malaikat turun, kabeh ndongakno ben wong sing Arafah disepuro. Sawangane arah kasih ya salah. Salah. Wes wae kabeh sing dimaklarno semua kebaikan dimaklarno sedemikian rupa. Nanti kabeh menah. Iki jeneng ulama sing jujur. Paham? Memang kita harus jujur sebagai ulama harus nopo? Yo dibayangno aku baru umroh nerangno Ka'bah ora ngarep sampean. Oh, kalau ngarepe Ka'bah gitu biasa gitu, maksudnya gitu hormat ya. Kalau donga punan ya Allah sama menghormati karena Ka'bah, karena ini juga ini rumahmu ya Allah. Tapi justru karena saya hormat sama Ka'bah itu saya tidak akan merusak komitmen saya kepada Nabi, kepada engkau ya Allah. Komitmen saya, komitmen Nabi, komitmen semua yang kau cintai adalah membina umat supaya mereka bertasbih, bertahmid, bertakbir. Karena dari awal engkau mengutus Nabi Muhammad adalah mengajari manusia supaya bisa baca tasbih, baca tahmid, baca takbir. Inna arsalnaka bil haqqi basyira wa nadhira. Ini surat Fatah wis jelas meneh. Kowe tak utus Muhammad. Ning gone manusa tujuane kita, itu minu billahi wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Bahwa Nabi diutus itu untuk menciptakan satu komunitas manusia yang mereka membiasakan diri bertasbih, itu minu billahi wa rasulihi wa tu'aziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. Sebab itu Nabi ketika diusir dari Mekah, jauh dari Ka'bah, dia tidak menyesal karena jauh dari Ka'bah, enggak. Nabi itu akan menyesal kalau tidak punya ruang dakwah. Sehingga ketika Nabi di Medina dan ada orang Ansar yang menerima beliau mau diajak sholat, diajak bertasbih, bertahmid, ya Nabi enggak. Malah Nabi ini Mekah kecewa, uang tidak tasbih gak beli, tidak tahmid gak beli. Atau di Medina ada uang tidak tasbih, belum tidak tahmid. Kita tetap menghormati Ka'bah, tetap. Kalau memang matur sama pengiran, saya sebut matur. Mengkan jago saya di Mekah 6 tahun, tak jadi itikaf teng Ka'bah lho. Jajal ke itikaf bareng aku, kira-kira parah ke dia gue. Itu rasanya tetap kalah, kalau nyerah, nah benar gue tetap nyerah. Ayo, mantap. Gue rasanya gue tetap kalah, itu sudah kalah. Jadi gue telah lagu lalu kepengen rahmul tajam pikir saya, lu ngomong kangelan. Aku lu rasa tahu apa enggak diparingi gawan mirip. Jadi ini selawasnya gampang ketemu Ka'bah kata saya gue. Mulane dari wong Islam sing bener. Islam sing bener. Ya itu tadi kita harus berlatih iman. Ya sing iman sing bener siji karuan kanjeng Nabi Muhammad. Sing iso niru Imam Ghazali. Era sakniki kados kula. Nabi nak nerangno iman ekstrim. Artinya ekstrim itu sampai ngendikan al-iman bitun wasapuna kadang wasitun iman macam-macam a'laha kalimatul la ilaha illallah yang paling dhuwur iku kesaksian la ilaha illallah sing diterus wa adnaha sing paling ndek apa imatatul azza anit tariq kowe iku melok ngerti dalan orang ganggu wong iku termasuk
Aku nonton wa imatatul adza. Artinya apa? Betapa mudahnya sebagai seorang mukmin untuk dekat itu. Oke, itu tadi. Ono wong yang masjid bagian takmir ngurus tailat ya ibadah. Karena tanpa tailat wong ora iso ibadah. Wong ibadah ngempet ngising ya iso. Ngempet mulia ya iso. Wong suci tanpa ono sarana jeding ya ora. Tapi kenapa kita merasa ibadah nak pas sholat saja? Kita tidak bisa bayangkan kaya apa ibadah wong sing wakaf sumur, sing wakaf jet. Di dinali dinyak be Kanjeng Nabi, mergo wong kafir iku do gendo-gendo, tapi senengane gawe sumur ning pinggir dalan. Ben ora wong liwat iso ngomong. Nanti dinali terus tertantang terus gawe sumur sampai itu Nabi Ali kandhani Nabi. Perempal-perempal orang amal lagi tunggah. Lagi misalnya wiridan masjid gedak-gedak terus merosot istighosah, merosot apa. Lalu sing mbok wudu didingi guru to. Paham ya? Sing kangelan misi jeding to. Sing gawe keran. So enak gedak-gedak rami. Wong kudu mikir asal iku. Ini cara kula mlebu masjid ra mbok duit haram cara kula. Terminal yang bayar. Lha kula tentang naruhan tak warai wong. Ngomong yo biskop yang bayar. Mlebu masjid gak napa. Harus dilatih. Jadi semua variasi kebaikan ini harus kita nikmati sebagai bentuk iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau ilmu begini sudah hilang, maka ilmu sing ono ilmu nafsu. Ilmu nafsu contohnya sing seneng kaji amin dalil fadilah haji. Sing seneng salat amin dalil fadilah. Kita lupa bahwa kita bisa sholat itu karena ada masjid, ada musola, ada kamar mandi, ada toilet, ada kepentingan-kepentingan yang lain yang terkait dengan kepentingannya. Nabi nyontohnya sampai wa imatatul adza. Iman itu jumlahnya pirang-pirang, termasuk imatatul adza. Bahkan Nabi tahu nyontohnya nanti ke urusan seks, urusan nafsu. Manusia ditekir duwe nafsu. Sampai Nabi ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Jadi ngumpuli bojomi ya sedekah. Sampai sahabat takut, ya Rasulullah, ayat di ahaduna syahwatahu wa huwa lahu ajrun. Bagaimana mungkin orang mendatangi hubungan seks, hubungan syahwat, kemudian dia dapat pahala? Jawab Nabi, alaysa wadu'aha fi haramin akana lahu ajrun. Tapi urusan seks sekali salah letak akan hak. Kalau kue di nafsu, saluran yang lonteng haram, saluran yang ora bujum. Sebab itu ketika disalurkan yang benar, itu dihitung sudah. Mana pulau roh teng masjid haram tidak tangis itu. Pulau nu bangga Ka'bah itu. Itu iso nandingi Vatikan. Kebaikan itu pasti nandingi kemungkaran. Kue nak roh Vatikan, kayak apa mulyane Vatikan? Disembah-sembah didatangi ribuan orang. Dan itu yang bisa menandingi hanya Mekah sama apa masjid. Nanti pulau nak dongakno, pulau nganti saat ini. Ini wonten matur mantul jadi kecil. Pulau nganti saat ini sering dongakno tiang haji, tiang umroh. Karena contoh pulau tiang biasa-biasa. Bukan karena mereka haji atau umroh, tapi itu menjadi syiar Islam yang bisa menandingi Roma Vatikan itu orang-orang haji dan umroh. Kita doakan. Makanya yang doa Quran ini Arwani mesti disebut wal hujjat wal musa, mesti disebut wal hujjat. Kalau orang lain seperti saya mendoakan orang haji itu mesti ikhlas karena saya utang jasa mereka bawa syiar. Sing jadi masalah sing kaji dhewe. Kadang semangat yang multa, dan mereka terkenalin bunga multa, anggap ngono penafsu, pengen suka, pengen ini. Lah nak koyo aku tuh malah jujur, mereka ngerasa utang jasa, mereka nggak si are. Sing kasih dewi kalau jujur tahu rakyat kan kon gerayangi, itu. Mana sih kalau tangisin atau Mekah atau Medina itu ini bisa menandingi arogansi Vatikan. Bisa menandingi si arti-arti. Misalnya kita berpikir, kalau orang sudah berduyung-duyung karena pertunjukan musik, ini bisa nandingi mau kayak orang berduyung-duyung mau kepengen tahu. Paham? Makanya semua kebaikan harus dianggap sebagai perlawanan kepada termasuk kebaikan ngumpuli bojo itu bentuk perlawanan daripada ngumpuli WTS lon. Itu Nabi perhitungan itu. Nah itu hebatnya Nabi. Semua kebaikan dianggap melawan kemungkaran. Ya, tapi kiai-kiai ini cara roh. Ngomongin kebaikan mau boleh pahala. Enggak. Kebaikan itu harus sebentuk perlawanan terhadap kemungkaran.
Mengenai amar ma'ruf nahi mungkar nganggo wawataf. Wawataf itu cara nak limut lagi jen. Paham ben maksudnya? Ini wawataf limut lagi jen. Anggrona amar ma'ruf otomatis nahi mungkar. Kalau nyontok pun bolak-balik. Jika satu komunitas Anda berhasil menciptakan kawasan al-ma'ruf, misalnya kayak Masjid Ampel. Masjid Ampel wong rono apa ziarah Sunan Ampel. Akhirnya sing payu ya tasbih, sing payu sajadah, sing payu minyak wangi. Karena kalau sudah menjadi komunitas baik, gak mungkin ning kono wong dagangan kondom. Tapi wali aneh kaya Doli, kaya Kota Baru, kaya Kramat Tungkak, komplek WTS. Padahal tasbih wis ra pantes arep-arep payu. Adol tok ora? Akhirnya sing pantes ning kono iku adol kondom. Adol energi drink apa itu terus bahwa kemungkaran itu ya punya akibat kemungkaran. Kebaikan juga punya akibat. Nah, sejauh mana kita kompetisi menciptakan masyarakat itu senang kebaikan dibanding apa? Lalu pulau nganti saya ini mati haid yang di masjid yang dalan-dalan. Mergo wong nggih masjid itu nilainya ora sekedar kena nggo salat nak wong liwat, tapi nek ana masjid ngene iku, pinggire ana komplek ya terapaan. Jadi nilainya ora sekedar ngamal ke masjid dengan sendiri ini akan mentabuhkan suasana non masjid. Jadi ganjarannya tumpuk-tumpuk. Mulane manja bil hasanati falahu asrun apa? Mesti iso 10. Mereka kebaikan di masjid kena gue sholat. Terus dengan sendiri ini bakul-bakul nakal ora paham. Ini ora pantes misalnya lonte kok ngenteni langganane ning ngarepe apa? Masjid. Artinya lawazim konsekuensi dari kebaikan ini berkah. Paham ya? Aduh mantau bangkrut tahu tak kandani aku nak ngadi aku orang sama macam-macam. Oke ada masjid di Geratan mungkin ya. Aku raja loh bapak. Aku ada potongan kiai sedang dihormati. Aku doa dia. Nak tinggal aku juga tak akan ngadi aku gak masjid tuh. Pinggir nawa. Jalan awak ya rapati keturunan. Gampang dong. Meninggal lagi ya. Tapi utang. Kadang jawab gue kenapa? Utang. Jadi ini kalau cerita, inna atau inakal bahwa konsep semua yang dilakukan Nabi mulai dari segi perilaku konsep itu semuanya kebaikan yang tidak terhingga. Termasuk konsep Nabi tentang kebaikan. Sampai nyontok iman itu beberapa ragam. Termasuk dicontohno wa ajna imatatul adza anil. Tapi kita kok sombong kabeh. Iki wong Islam kere wae sombong. Lah sombong iki piye sih nak ana wong kaji. Kulo dongakno Pak Kaji iki saged kaji koyo jeneng. Mung kere kepengin apa? Kaji. Yo bento nak terus nak kere ibadah ya sabar mek pangeran, legowo mek pangeran. Lah to nak wis sugih dengan sendirine wajib kaji. Tapi pas kere ora tak pengen kaji. Kulo boten nak pengen kaji. Nanti sakniki ra pengen. Ben umroh mboten. Lan kulo nang kabeh iku percaya. Pangeran yo lu. Wong sing biasa ora pati seneng haji umrah malah gampang. Angen-angen ya masalahnya saya tidak senang bukan karena apa-apa ya. Saya menjaga konstitusi ulama bahwa kebaikan tidak bergantung haji atau apa umroh. Kebaikan adalah semua yang kita mampu dan kita lakukan. Kita sebagai ulama punya konstitusi, punya aturan, punya pakem. Kebaikan kan pama ya amal miskola daratin khairan. Miskola darat itu dihitung per detik, per inci. Paham ya? Miskola darat tak cilik wiji sawi ku miskola darat itu harus khairan gini apa ya? Kowe ora usah bayangno keapian ngandani kelar kaji, kelar ini. Paham ya? Kebaikan dimulai dari hal-hal kecil, kayak imatatul adzan sore. Asik ngumpuli bojo. Asik itu artinya ora pati wedi. Asik itu beda wedi. Ya Nabi itu sing nganggep ibadah nak asik. Pangeran yo lucu. Dadi wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan. Ini pangeran ngitung bojo dadi ayate pangeran nek ana mawaddatan. Nek ora pati mawaddatan ya ora pati wa min ayatihi. Jadi benar itu ya. Jadi malah niki lewat ngaji niki. Lewat ngaji niki sampean tahu bahwa kapasitas seorang ulama itu memang harus kayak saya, harus menjaga konstitusi. Sekarang Nabi sudah tidak ada, sudah meninggal, tapi meninggalkan syariat tadi iman itu banyak, termasuk imatatul azanid. Imam Ghazali sudah meninggal, beliau meninggalkan ihya. Sing ngono ana kitab Fadhilul Fakri ya.
Fadilah jadi fakir. Kowe nak ngaji fadil fakir, mesti kepen kere. Tawane jalur kere tok tau dadi apa? Ahli jan. Mung romo tekno amal nganti pinter kono. Iki promosi tok. Artinya promosi bariku ngarang kitab Buhina ya. Pawangane arah suge kli. Itu apa gitu ya? Dia kudu bang mulai fadilatul saksi mulai kan urut mulai kitab fadilatul salat, fadilatul zakat sampai fadilatul apa? Sak. Ini kalau nu puede jadi ulama. Nah ulama ini badai teng Mekah, tangga-tangga sebelah dorawat. Ya dia wonten apa? Jadi jenengan badai teng Mekah. Nabi ya lho. Niati sowan ulama atau ulama ngono. Ya aku ning Mekah itu Abdul kuwe. Dadi ukir ya bote ra karuan. Jadi gitu kata. Wis ngerti lah. Itu enggak nego. Malah aku jadi tunggu kuwe aku mau kira. Aku mau ngapal Quran, rawan kalal tomo mbek kuwe. Kudu ngapal Quran kita kekere lah mulia aku. Tapi penting, semua ulama harus menjaga konstitusi nama keulamaan. Termasuk menjaga variasi-variasi kebaikan yang tidak terhingga dan tidak terbatas. Iku sing dihitung pangeran mulai miskola napa? Sak cilike kita. Mane kanjeng Nabi sering dicerita-cerita ana wong lonte gara-gara ngombeni asu iso mlebu napa? Suar. Mok modal ngombeni asu, ana asu lesu, ndekne saat iki kono asu nganti dilat-dilat lemah, berarti saking lesune ndekne medun ning sumur dibekno banyu mbek sepatune. Allah ridho, Allah matur nuwun. Kono wong sing terlibat ngrumat makhluk, akhire diridani kata gitu. Malah ning cerita-cerita ilmu tasawuf Imam Ghazali diridani pangeran ra krana ngarang iki. Imam Ghazali ku ngarang pas kenane diangkat ana banyune, terus diombe lalu. Imam Ghazali rawani gerak. Kosake ana lalu lagi napa? Lha kula nu merasakno ten. Kula nak kandha bojo kula dek nak bengi-bengi ra usah isai. Ya kena ana kon khusus anak sing rusak ben rusak wong bengi, nak rino lah ngate kok. Gara-gara piring rusak misalnya ana upo telu, itu berapa semut yang makan karena ana upo telu. Kita akan bisa berbaik jadi dengan makhluk dengan harga yang murah. Bisa kita harus melatih. Orang kok nilai sekedar kita makani semut, makani tikus, tapi betapa kita ini terikat dengan hukum Allah, itu juga makhluk Allah. Dan kita terikat dengan hukum. Karena manusia itu paling jahat. Iwak laut doyan, iwak wedhus doyan, iwak sapi. Yo ngono di ruwian wit pangan semut ora ikhlas iku menu. Jahat e. Wong manusia kanibal, paham? Mustafa kok usune kanibal apa itu? Paham ini cerita-cerita betapa Islam itu satu agama yang menghormati semua bentuk apa? Ane napa kula wingi tenggene raudhah teng Kanjeng Nabi. Kula mboten ndonga napa. Aku mau kode Romanto, ora ana ndak dengar. Aku dengar sing umum Gusti nek sing seneng kula atas nama kula wong alim Quran nggih. Jenengan tulung nek sing nggih ngoten mawon pokoke sing standar-standar. Aku dengar sing ra resiko. Nek donga nyebut donya nyebut dhuwit nomor resi iku sing aman lah. Karena memang setelah kita napa nggih delok hadis-hadis Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi itu sangat pro kebaikan, semua bentuk kebaikan. Ini pun ulama atau tuan pun mergo kebaikan wis kadung dikualifikasi, diverifikasi ke KPU. Kebaikan yang mata kiai saya itu diverifikasi ke KPU. Sawangane apik ku nak kaji, nak dadi kiai. Sawangane apik ku nak kelar zakat. Ya memang zakat itu baik. Tapi nak wis ditetir juga banyak kita tuh zakat. Karena saya itu wis ditetir marat kita pun yo zakat. Kira usah ngenes perkara ora keluar zakat. Kowe ngenes ae piye supaya ridho nampa kodok kodari napa? Ini yang harus kita ajarkan sebagai ulama. Bahwa kebaikan itu banyak, termasuk imatatul adzanid. Sing aran kaget, kitab paling barokah yang santen ini Fathul Qorib Al-Mujib, nggih. Niku ulama besar, tapi orang gawe pondok, orang gawe aliran. Penggaweane tukang nyapu kuburane Nabi. Lawate nyapu kuburane Nabi. Ketika anak sing takok, karena beliau orang alim ngundang Yasin. La taqulu anni Yasin, walakin qulu anni ya kanna taqfi Rasulullah. Itu ora usah ngekeki gelar aku Yasin. Aku cukup mbok kei gelar ya kanna taqfi
Rasulullah tukang sabune kuburan itu. Ulama, malah kula niku sakniki kula nu duwe santri. Sing hormat kula nggih kan, tapi tak latih. Kula sering temu peneliti mbak anak kula tak jak mbak ning pasar tuku jajan kadang ceblok tak jupuk mbak. Niku nggih kata sing bisa wong alim kok gitu. Itu masyarakat harus dilatih. Bahwa kita menikmati kebenaran ora usah ngenteni dicucuk wong dihormati. Kuwi duwe anak iso nukokno gedang goreng sitok ceblok kok jupuk niku nek mate ra karo kita seneng. Bocah ya seneng kita ngene apa? Tapi kita saiki kena sikap. Jadi kiai seneng ngenteni anti pengaruh akeh, nak partainya akeh. Lah saiki partainya dilikuidasi dengan sing ngongkon opo. Meriah. Maka dunia iki ora lolos. Elektorale kan dia apa? Enggak lolos. Meriah enggak lolos. Aku ora ngaram meriah. Lah kula wingi dia jenenge bos apa? Karwan ning Mekah ya, bos Ka'bah. Aku pikir apa? Tapi ora tak contreng gak pelecehan. Jadi latih dengan tertanam inna atau inna kal-kausar. Bahwa Nabi diberi kebaikan yang tidak terhingga. Kenapa tidak terhingga? Karena ajaran Nabi akan abadi ila yaumil qiyamah. Itu ada kaidah man dalla ala khairin bahwa kafai. Man sanna sunnatan hasanatan kana lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yaumil qiyamah. Siapa yang mentradisikan kebaikan, kemudian kebaikan itu berjalan, maka dia dapat pahala sampai hari kiamat. Contoh mudah itu orang bikin masjid. Orang bikin masjid itu kan hanya bisa dipakai sholat. Tapi kemudian efeknya kan gak pantas lonte tempe ning ngono, gak pantas wong jualan kondom ning. Dan ini efek kebaikannya kan jalan terus. Mana mau pulau kondom yang Mas Romanto. Ana kiai kok seneng di duit di mobil, kiai paling pintu tak duwe. Mergo dekne mentradisikan anaknya seneng mobil, dia malah resiko. Kayak pulau ngene luwih seneng. Anak kula cek cilik kelas 1 SD, tapi banggane kaya kula. Bu, saya ingin kayak bapak hafal Quran. Saya ingin kayak bapak. Anak itu harus dilatih senang bapaknya karena kesalahannya. Anak bangga kita karena kita sholat. Kita senang sholat, senang pengiran, kita alim. Karena kalau anak sudah dilatih bangga, senang bapak mereka, di mobil, di keramat, dia akan terlatih berdiskusi dengan dunia, berinteraksi dengan apa itu, dan itu parah. Kalau sama tak cerita, saya ini contoh paling gampang. Kena neng klub malam. Ono wong asik BBTS, ayu di gue. Sawangane kan asik. Apa kita kalah? Niki rumono tenan iki ngaji klub. Apa kita kalah? Misalnya ngelok ora enak dadi wong saleh, ora iso ngrasakno iku. Kamu orang saleh yang bodoh. Aku yakin, nikmate wong sing ngeloni BTS, ambek nikmate banggaku ditakdir gaji. Iku jek nikmat. Aku yakin wong koyo Mustafa Madun, masih imane pas-pasan tak. Tetep luwih nikmat Mustafa, ambek sing ngrasakno BTS. Karena nek Mustafa luwih bangga, alhamdulillah ya Allah, jenengan negeri kula gak zina, negeri kula gak ngeloni lon. Kowe nek wis iman wis dadi saleh, kudu dadi penikmat. Dadi raja, dadi ojo kok iman sing jadi gue kudune nak wong nikmati lonte ijek enak aku. Aku yakin sak gento-gentene wong Islam asal soleh, dia lebih bangga, lebih nikmat karena berhasil meninggalkan semua kemaksiatan timbang sing maksiat. Nah, takon aku sing maksiat bingung gitu ora. Cara kowe kenal kira-kira bingung ta? Sing lakoni maksiat lho cara kowe kenal bingung to. Kok kowe sing kuat malah jadi enak ra karo. Wong sing lakoni dhewe kira-kira apa? Nek kok ngono rata-rata nakal lho, iso wae sing dinggo iku dhuwit kok garong, dhuwit kok nyolong. BTS dhewe iso sumpek mergo terindikasi kena HIV. Mung sing nglakoni dhewe bingung duwe masalahnya sendiri kowe sing kok adongen. Lan kula nate diundang teng Sedan nang para kiai kula. Seorang muslim harus terlatih menikmati kebenaran. Termasuk nikmati bahwa seenak-enake dekne kuwi enak aku. Saya bangga. Ini kula nikmat banget. Gak ngelakoni zina itu nikmat kan. Gak ngelakoni narkoba gitu bangga. Gak nyolong di narkoba. Iya dong, misalnya kasus Rukin, saya elek Rukin, ono wong nyolong untuk kita juta terus mangan sate, rokok anak. Mesti perasaan Rukin, alhamdulillah aku kok gak ngono. Kira-kira nek mati wong untuk desa juta tolongan, mbek bagane Rukin kira-kira mengko ditimbang dhuwur. Dhuwur bagane napa? Tuh.
Kalau begitu, kebenaran sekali kamu nikmati, sebetulnya jauh lebih nikmat ketimbang mati. Paham ya? Kenapa kita sering nyesal sebagai orang baik? Masalah juga di macam ambek mertuane, ambek masalah WTS, ambek germane. Kira-kira budi. Kira-kira iki abot WTS ngadepi napa? Germane kudu sepor, kudu ini itu. Saya enak ngadepi mertua ringan, podo Islami. Paham ya? Gue enten kok, tapi gue nyesal gendo, nyesal berarti apa? Gendo. Orang nyebab nyesal gue tak ponis apa? Gendo. Woi malam nyardo bikodoi, woi faljat itu berapa apa? Siwa. Gak gendem sampai aku yang boleh pengiran di. Hebat. Pokoknya jadi kalau nih bagian ini kalau untuk mau terus kalau menghilang tuh maksud. Mungkin ketemu kalau pas ngaji. Selain sawah ngaji ini tanggal itu liburan lah teman. Gue lihat Senin yang akhir bulan ini. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rzuqna wirasata rasulika Muhammad rasulullah alaihi wa ayatika yu'allimuhum kitaba wal hikmata innaka antal alim. Wa rasulan ya Allah allamana al khairat wa rasulan dallana ala al khairat wa rasulan dallana ya Allah wa allamana ala tasbihika wa tahmidika wa tasbih. Fati anna ya karim ya rahim ma huwa wasi anna ya Allah sayyidina Muhammadan ma huwa innahu ya Allah allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka hatta nakuna yusabbihina laka wa mukabbirina laka wa hamidina laka Allahumma ya ilahana ya Allah yaghfir lana ya abwaabal khairat wa na'udzubika minasyarr ilahi ya wa inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Allahumma inna la dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik Rabbana arina manasikana wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim ilahana ya wa antal haqqus samad wa antal ahadus samad wa anta ya Allah ya hayy ya qayyum ya dzal jalali wal ikram ij'alna ya Allah mimma yas'alu ridhaka hammana wa maqsudana fa anta ya Allah matlubi ridhaka matlubi ilahana ya wa la tas'alid dunya mablagha ilmina wa la muntah ilahana ya wa yassirna amrina hasir fa nati siral asir alaika zidna kalaman Allahumma ya hayy ya qayyum ya dzal jalali barik ya fi ta'limina wa ta'allumina wa uquwatina wa akhawatina fi